Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Nigiming da·o anga bajarchini re·baha, aro da·alde na·simangna bajar re·angkoba mesokatjajok. Salantian bajar re·angoba gari man·jaenga. Salgnide anga bajar re·angjok, gari man·ja. Una da·alde anga video tarijawani tarijachimro. Una na·simangna mesokatna man·jajok. Nigiming da·o nokona re·baha. Da·o mangmangsa nokona re·ba, nigiming pringoni mi cha·gija re·anga. Nigiming Sumo-de man·angja, manderangni private gariosa gadi angaijok. Re·ba mitingosa Sumo re·bajok. Nigiming da·alde mai mai bosturangkoba bang·e ra·ba bajarchiko. Iade mirong. Nigiming anga na·simangna mijaloba aganeta do·rangna, achakrangna mirong dongjajok niming ra·ba. Aro nigiming maidaba donga. Maida cha·a an·tang an·tangode chinga roti tarieming mo, parata tarieming. Una maidaba ra·ba. Bini jutako nina. Anga maidako ra·ba, shoe-ko. Shoe ra·ba. Ding, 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 nina. Wow! Nice. Ia shoe-ko. Nigiming. Baitana ra·ba? Black ra·na machim, black ge·sa dongachim, black-de on·tisa namanja una. Iako ra·baijok, golden. Black ga·suachim ga·suade, indiba ua aksa namja daka, dak daka donga ro. Una anga iako golden-ko ra·baijok. Dam raka, damde 1000-na ra·baia. Ianode dam raka jeba, shoe-rangba. Nigiming 1000-na ra·ba. Iade bini Anga biko aganetachim aro. Angni gisiko chanchiachim, angna indike dakako anga am·etgenkon cha·na nimna anga angni gisiko chanchiaming. Bina cha·aniko ra·ba. Ha, donat bongko. Do bichi ra·ba. Aro ia, da·alde sweater-ba ge·sa ge·sa ra·bajok. Bura burina. Nigiming iade bina. Angni jikgipana ra·ba, aro iade angna. Nigiming na·simangna name dake mesokatna. Nigiming ia. Ia ge·gniko 500-na ra·ba, gitalde ong·ja. Second hand. Go, na·aniko ganbo. Second hand-ba nide dam rakmancha, chingode. Diba gital gital dake dongkrenga mane, da·o gani dongna sin·karimo. Giming. Dam rakja mandimung. Kisang tikatbo nina. Cap ganbo, kisang tikat. Da·o noko gani dongnade choliaia aro. De da·o anga gani mesokatna. Na·de ganaha da·o ani ganako nibo ro. Great waha. Ia ge·gniko 500-na man·abaijok. Wow, ga·sini gasli nokamo. Nigi. Silaiaba. Nigi gani gurina. Topi ganbora. Wow. Karon dakpli da·ode sinjikode ding·a aro ia chatda. Ganda ya, maiba su·srangjikode. Su·srangjikosa ra·na arimgen ro. Sal gitthamba nanggenchim. Nede. Da·o nama nama dakpli man·enga, second hand-rangba. Iaba gital gital dake dongkuenga ro. Mai ben kuraba. Rabangchi. Camera. Ben ra·ba, nigiming na·simangna. Wow. Knalo video tariming cha·e mesokatgen. Da·alde somoi dongjawajok cha·na cha·anide. Ja·tong. Dake cha·egen. Iako cha·bo. Aro iade, maia, angni best iade. Aro ia nachil. Best nachil. Nachilkode cha·jawa, knalde iako cha·gen. Ha, na rim·bo. Nachilkode da·al cha·gen. Nigi rim·bo. Anga nigi nigetna. Wow. Aro mesokatrana. Thumbnail-naba ianiko ra·gainajok. De, niget. Angni segipani iade best ong·ana, angni ia best. Nigiming da·alde cha·e mesokatjawa. Aro dobichiba ra·ba, plate-sa. Baskoba, baskoba, da·o mi ratani somoi ong·engjok. Kachi banura. Oh, ia, angni shoe kentakoba, gitchamkoba, shoe-koba anga sike ra·bajok on·tisa. Iako on·tisa sikba aro ia. Aya, angni sinobibar ni bisini. Ia gimikko round dake ge·gniko sikna mura. 250 agane aro. Na anga 250-ni ia shoe-ko ra·a da·o 200 gitchamkon 50-ni sikna nangjode gitalkon anga man·engjok nimingna anga gimikkode sikna okjajok. Aro iarang on·tisa me·su ra·ba, me·sude bang·a ra·bajajok ong·aba, iarang bareng bilati, kobi, aro indegiming ianoba donga. Iade kachini agana ia. Mi ratgipa ia. Da·o mi ratna somoi sokbaengjok nigiming, ge·sa donga. Re·anggipa bilsi ra·gipa nigiming da·o ge·sa ra·ba bura buri ratna niming. Ia jong·de bang·prede. Ukode gali galiming achakrangnade ong·aigenba, do·rangnade. Merongba ra·ba, aro iade maida. Aro mai mai donga. Oh, ia sokba donga. Sokba donga. Muja. Da·o sin·kari sokbaengjok mujaba ra·ba. Iade ladies-ni muja, jikgipani muja. Aro iade gents-ni. Angni ge·gittam donga, bini ge·gni donga. Baita, baitana ra·ba? Ia 100, aro ia 100. 200. Gimik samanen ladies. Chinga maiko shopping ka·a, ua gimikko na·simangna mesokatengjok. Dam bata. Diung na·simangba niaibo mo. Aya. Nenga anga biko. Da·o mi cha·naba okkriengjok. Oh, hanak ia. Bina shampoo. Bang·e dam rakanikode seng, seng angade. Clinic Plus. Ima arode dongjaha ra·bade. Iasan. Kachide. Mi ratna. Dakar nang. Amun sakkalde. Mi okkriengjok ripengrang. Nigiming ta·rak ta·rak maiko songa bijak. Gomindaming na·tokranming songana. Nigiming mi cha·galchengnajok. Mi okkriengaha, pringoni mamungkoba cha·angja, indiba bajarchide anga samosa cha·a ronggnide. Indiba mi okkriengjok, da·ode 1 baji ong·engahamo. Nigiming ripengrang, anga da·o mi cha·sengona na·simang nie dongaibomo. Da·o bia ia ba·rarangko sim·atna am·enga su·srangna. Nigiming da·ode su·srangjawa. Antamchi baksa su·sranggen. Ia gital ra·bagipa sweater-ko mo. Ia ge·sa aro haida ge·sa. Nigiming maina iarangde nien kula donaiamo second hand. Gimikan niaiamo. Uni a·selo gimikan rim·nekaia. Una su·srangna nangaia. Una su·srangna nie da·o sim·e donna am·enga. Aya, ia chakam chakam ge·sakon. Gannade dinggen dakpli diba. Su·srangba manisa neng·gen aro ratna ru·utgen ro. Chokchasaba nangchilaigen. Chokchasa, antisade nangjawa. Da·o chinga ua chingni uncle aunty ingipa ma·angni nokchina re·angenga. Nigiming ua aunty-ara sakamengana. Una sam a·madaro angchi call ka·eming sam ra·bajol niming. Una sam ra·ba ua samko ra·eming sam dona gita aro sakamako nipaka gita re·angenga. Ai, pala jaikina ibo. Aro ua chingni uncle aunty ingipa ma·angba bi·sa dongja. Bi·sa saksasan uaba noko dongja. Bible College re·angenga. Ia chingni bajar re·anggipa Zunheboto bajarchi. Me·asa saksasan donga. Uamangba bura burisan da·ode nokomo. Una sakamakoba on·tisa nia gita niming re·baenga samko ra·a gita, ra·ange donia gita. Angni jikgipade da·sio re·ange re·bajok. Itchalok bia pringoni kolana. Angni bajar re·anga ki·sang ki·sangoni. Itchalok koliming ua itchalokko palna ra·ange doniming biade re·baha. Eba angaba tangka dongjajakbo, bini angaba kolaia. Biaba bajar re·angin tangka bon·a bibaia. Biaba tangkade kamaenga, itchalok koli koli palenga. Aro baskomade kompiram palna ra·angenga. Nigiming. Angni kamaigokon bia bon·a daia. Da·al nokoniko ra·anggipa bini itchalok pale man·gipa tangkakon anga ra·eming bajar re·anga. Nigiming ripengrang chinga re·chengna. Aro ia video-kode ian bon·ata namnika. Re·bagipa video an·ching grongtaigen. Bye bye.